Oke guys, saatnya kita mereview untuk hasil mobil Lexus RX270 ini yang baru selesai kita kerjakan. Nah, yang pertama adalah karena ini mobil yang versi yang facelift, jadi kita hanya melakukan perubahan di bagian bumpernya saja. Nah, bagaimana teman-teman bisa menilai sendiri. Jadi kalau untuk di kelas mobil Lexus ya, Lexus RX270 ini mungkin teman-teman yang setia, yang subscribe kita juga, pasti ada beberapa video yang sudah kita kerjakan, dan proyek ini lumayan cukup banyak yang kita kerjakan, dan ini semua sudah terpasang dengan rapi, yang dimana versi bumpernya ini lebih gondrong, lebih besar ketimbang versi sebelumnya. Dan selain itu juga semua juga ada ornamen kerumannya, dari ornamen keruman grill dan juga di bagian lips bawahnya juga. Nah, ada juga lips untuk di bagian hitam doff seperti ini. Nah, jadi untuk warnanya, jadi memang ada kombinasi ya. Jadi kita kombinasinya itu warna hitam doff supaya lebih kesannya galak aja untuk di bagian depannya. Nah, ini juga semua sudah berfungsi dengan baik, dari mulai sensor, karena untuk versi yang facelift ini dia memiliki 4 sensor nih. Yang pertama ada di titik sini, ada di sini, lalu di tengah. Nah, kalau yang di tengah ini kita pindahkan, dia posisinya ada di grill. Nah, jadi ada di sini. Itu semua berfungsi dengan baik dan juga sempurna. Pemasangan juga sudah rapi, sudah cakep juga. Dan kita lihat untuk fungsinya juga ya, fungsi di mana ini ada nozzle, yaitu nozzle wiper untuk di bagian headlamp. Kita tes dulu nyalanya seperti apa. Saya akan melihatkan kepada kalian semua, dan untuk nyalanya seperti apa. Sebentar, saya tes dulu. Coba. Nah, jadi di kita semua harus fungsi dengan baik dan juga sempurna. Karena kebanyakan orang melakukan pengupgradean bumper seperti ini, untuk nozzle-nya ini tidak aktif. Tapi di kita semua sudah harus aktif. Jadi kita tidak mengurang-urangi spare part lamanya. Nah, hal seperti ini yang harus kita pertahankan supaya untuk memberikan yang terbaik kepada kalian semua. Oke, lanjut di bagian belakang, karena ini ada pergantian di bagian bumper belakang. Yuk kita ke bagian belakang. Karena ini kita kasih juga bumper belakangnya menggunakan F Sport. Nah, teman-teman bisa lihat nih F Sportnya. Nah, ini bumper belakangnya sangat cakep dan juga pastinya rapi. Dan ini memiliki double knalpot model keruman. Tapi ini tidak fungsi, ini adalah variasi aja. Dan kita tutupin, karena memang dia sebelumnya ada lubang, dan kita tutupin supaya rapi. Ya, jadi supaya nggak kelihatan bagian dalamnya, dan yang pasti kita harus melakukan penutupannya itu presisi. Jadi masih enak juga untuk dilihat, tidak ada kekurangan-kekurangan untuk di bagian bumper belakang. Lalu untuk di bagian mata kucing reflektor seperti ini, dan untuk di bagian bumper belakang ini kita lihat dari belakang yuk. Nah, dari belakang ini memang lebih kelihatan garang ya untuk di bagian bumper belakang. Sportnya kelihatan untuk di mobil semewah Lexus seperti ini, dan dia ada diffuser. Nah, kalau diffusernya dia berwarna polis metal, jadi nggak seperti di depan warna hitam. Dan kalau teman-teman yang pengen request bagian belakang warna hitam juga bisa sih, tapi saya sarankan modelnya seperti ini aja. Oke, lanjut untuk di bagian samping. Nah, kalau misalkan bagian sampingnya ini juga semua sudah rapi, dan dia juga ada. Nah, kalau untuk bagian samping ini dia warnanya warna hitam dok seperti ini ya. Sebenarnya ini bukan warna hitam doff, ini warna plastiknya, dan dia bermaterial seperti kulit jeruk untuk di bagian sampingnya, baik kiri dan juga kanan. Nah, pemasangan sudah rapi semua, sudah presisi, pokoknya sudah sempurna. Ini cocok bagi teman-teman yang ingin melakukan pengupgradean, mungkin bosan ya dengan model Lexus RX270-nya ataupun dengan versi Lexus yang RX350. Nah, itu 350 yang tahun 2011. Nah, ini menjadi solusi supaya penampilan mobilnya itu berubah total seperti ini. Nah, yang pengen langsung aja hubungin nomor yang ada di deskripsi, dan juga jangan lupa follow Instagram kami, dan juga follow TikTok kami. Oke, sekian dulu untuk video kami untuk project mobil Lexus RX270 ini, dan jangan lupa di subscribe, mungkin teman-teman yang belum subscribe, dan di like juga, dan di share ya. Mungkin ada saudara, kerabat, ya siapapun yang ingin melakukan modifikasi untuk mobil Lexus ataupun mobil Alphard ya, berbagai mobil yang lainnya lah, karena bengkel kita spesialisnya untuk upgrade mobil. Oke, terima kasih, sampai ketemu untuk di video-video berikutnya. Bye-bye! Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get